Hebreonan dies, Cristo su sacrificio un bia pa semper. Pasobra e ley, como cu e tin solamente un sombra di e bon cosnan cu ta bin, y no e forma berdadero mes di cosnan, nunca por haci esnan cu ta hala cerca bira perfecto pa medio di e mesun sacrificionan cu nan ta ofrece continuamente aña den aña afo. Di otro manera nan lo no a stop di wordo ofreci? Pasobra e adoradónan, unabes ku nan a wòrdu purifiká, lo no tabata konsiente di piká mas. Ma den e sakrifisionan ei tin un rekordatorio di piká aña den aña afó, pasobra ta imposibel pa e sanger di toro i kabritu kita piká. P'esei, ora ku e bin den mundu, e ta bisa. Sakrifisio i ofrenda bo no a deseá, ma un kurpa bo a prepará pa mi. Den ofrendanan kimá i sakrifisionan pa piká bo no tabatin plaser. E ora ei mi a bisa, Mira, mi a bin, den e ròl ta pará skibí tokante di mi, pa hasi bo boluntat, o Dios. Promé el a bisa, Sakrifisionan i ofrendanan, i ofrendanan kimá, hinté, i sakrifisionan pa piká bo no a deseá, ni bo no tabatin plaser den nan, kualnan ta wòrdu ofresí segun lei. Despues el a bisa, Mira, mi a bin pa hasi bo boluntat. E ta kita e promé pa stablesé di dos. Pa medio di e boluntat aki nos a wòrdu santifiká dor di e ofrenda di e kurpa di Jesucristo un bia pa semper. I tur saserdote ta para diariamente pa sirbi i ofresé bes tras bes e mesun sakrifisionan, kualnan nunka por kita piká. Ma e, Siendo ku el a ofresé un sakrifisio so pa piká pa semper, a sinta na man drechi di Dios, sperando for di e tempu ei padilanti te ora su enemigunan wòrdu hasi un banki pa su pianan. Pasobra pa medio di un ofrenda so el a hasi perfekto pa semper esnan ku ta wòrdu santifiká. I spiritu santu tambe ta testifiká na nos, pasobra despues di a bisa, Esaki ta e aliansa ku lo mi sera ku nan despues di e dianan ei, Señor ta bisa, Lo mi pone mi leinan riba nan kurason i den nan mente lo mi skibi nan. Despues e ta bisa, I nan pikánan i nan inhustisianan lo mi no kòrda mas. Awor kaminda tin pordon di e kosnan aki, no tin ofrenda pa piká mas. Un spièrtamentu pa perseverá. P'esei, rumannan, komo ku nos tin konfiansa pa drenta e lugá santu pa medio di e sanger di Hesus, pa medio di un kaminda nobo i bibu ku el a inougurá pa nos dor di e velo, esta, su karni, i komo ku nos tin un gran saserdote riba e kas di Dios, laga nos hala ku un kurason sinsero, yen di siguransa di fe, ku nos kurasonnan purifiká di un mal konsenshi i nos kurpanan labá ku awa puru. Laga nos tene firme na e konfeshon di nos speransa sin fasilá, pasobra esun ku a primintí ta fiel. I laga nos konsiderá kon pa stimulá otro pa stima i hasi bon obra. I no laga di asistí na nos mes reunionnan manera ta kustumber di algun, ma enkurashá otro, i muchu mas ainda, ora boso ta mira ku e dia ta yegando serka. Pasobra si nos sigui peka boluntariamente despues di a risibí e konosementu di e bèrdat, no ta keda sakrifisio pa piká mas, sino un sierto ekspektativa teribel di huisio i e furia di un kandela ku lo kaba ku e atversarionan. Ken ku pone e Lei di Moises un banda ta muri sin meserikòrdia riba testimonio di dos òf tres testigu. Kuantu mas pisá bo ta kere ku e kastigu mester ta pa esun ku trapa e Yu di Dios bou di su pia i ku a konsiderá impuru e sanger di e aliansa pa medio di kual el a wòrdu santifiká i a insultá e spiritu di grasia? Pasobra nos konosé esun ku a bisa, Ta di mi vengansa ta, ami lo paga bèk. I atrobe, Señor lo husga su pueblo. Ta un kos teribel pa kai den man di e Dios bibu. Ma kòrda e dianan di promé aña, tempu ku, despues di a wòrdu iluminá, boso a soportá un gran lucha di sufrimentu, parsialmente dor di wòrdu hasí un spektákulo públiko dor di reprochenan i tribulashonnan, i parsialmente dor di bira partisipante huntu ku esnan ku a wòrdu tratá asina. Pasobra boso a kompadesé di e prezunan i a aseptá ku goso e konfiskashon di boso propiedat, sabiendo ku boso tin pa boso mes un mihó poseshon i un ku ta permanesé. P'esei, no tira boso konfiansa afó, kual tin un gran rekompensa. Pasobra boso tin mester di perseveransia pa ora boso a hasi e boluntat di Dios, boso risibí loke a wòrdu primintí. Pasobra denter di masha poko tempu, Esun ku ta bin lo bin i lo no tarda. Ma e hustu lo biba pa medio di fe, i si e hala atras, mi alma lo no tin plaser den dje. Ma nos no ta di esnan ku ta hala atras pa destrukshon, sino di esnan ku tin fe pa preservashon di e alma.